Assalamualaikum sahabat mistis perkutut. Video kali ini membahas burung perkutut sakit ngorok atau gangguan pernapasan. Bagaimana cara mengobatinya? Simak video sampai selesai. Burung perkutut akan mudah terkena penyakit jika tidak sering dijemur. Alangkah baiknya penjemuran tiap pagi sampai jam 11 siang. Terkadang perkutut akan mudah sakit jika pergantian musim hujan dan musim panas tidak menentu. Beginilah cara mengobati perkutut sakit ngorok. Pertama, iris bawang putih setengah potong, lalu celupkan dengan air dan teteskan ke mulut perkutut sebanyak 3-7 tetes. Setelah itu masukkan irisan bawang putih ke dalam cepuk tempat air, dan ganti tiap 2 hari sekali, sampai perkutut sembuh total. Dengan cara ini 2 atau 3 hari, perkutut akan sembuh. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe channel ini. Terima kasih.